Çornomorneftegaz hızmetçileri özüniñ felâket cemidanlarını toplay. Rus işğalcileri zapt etken energetik tesisiniñ idarecileri işğal etilgen Qırımdan hızmetçilerni ve olarnıñ qorantalarını tahliye etmek içün plan azırlay. Bu aqta Ukraina istihbarat hızmetleri bildire. Episi Ukraina mallarını, flot ve qazma tesislerini ruslar işğal vaqtında hırsızladı. Amma Qara deñizde ruslarnıñ radio istihbarat içün qullanğanı borularnıñ yoq etilüvinden soñra şimdi can derdine tüştiler. Ukraina istihbaratına yardım etmek ve ğalebeni yaqınlaştırmaq içün çat-botnı qullana bilesiñiz. Bunıñ içün ekranlarıñızda körgen QR-kod vastasınen kerçekleştire bilesiñiz. Sabıq siyasiy mabüs Andrey Zahtey niayet Rusiyeni terk etip, Ukrainağa yol aldı. Keçenleri onı Oblinka adlı Latviya sıñır noqtasında Ukraina elçiliginiñ hadimleri qarşıladı. Bu aqta Gratı matbuat vastası bildire. Fevral ayında Zahteyni apishaneden boşattılar, amma Ukrainağa keçmege oña izin bermeyip, Rostov vilâyetinde yabancılar taburına yerleştirdiler. Faqat Rusiyenen konsoloslıq bağları artıq olmağanı içün, Onı tek üçünci devlet üzerinden çıqarmaq mümkün. Hatırlatamız ki, FSB hadimleri Andrey Zahteyni Yevgen Panovnen beraber 2016 senesi avgust ayında tuttı. Olarnı Qırımda terakt azırlağanlarında qabaatladılar. Zahteyni apishanede altı buçuq ay tuttılar. Rusiye Kalibr füzelerinen Odessağa ücüm etti, üç insan elâk oldı, 13 yaralandı. Bu aqta Cenüp komutanlığında bildirdiler. Dört seyir füzesini Qırım yaqınları Qara deñizden fırlattılar ve kene ateş altında adiy vatandaşlar qaldı. Ava çatışması ve patlama dalğası neticesinde iş binası, aliy oquv yurtı, ev ve Odesa merkezinde yerleşken aşhane zarar kördi. U vas vse lečeniye? Da. Skoroy uje vızvali. Roketlerden biri alış-veriş merkeziniñ mağazına tüşti. Neticede 1000 kvadrat metrlik alanda viraneler meydanğa keldi. Bulardan 400 kvadrat metrlik yerde yanğın başladı. Elâk olğan ve yaralanğanlar bu alış-veriş merkeziniñ hadimleri ediler. Nevbetteki gece ücümi vaqtında Rusiye dört seyir füzesi ve 10 dron qullandı. Üç Kalibrden ğayrı avada doquz dron yoq etildi. Qırımda mudafaa qurulışları daa çoq bir imitatsiya ve Aksönovğa cebini paranen toldurmaq içün bir fırsat. Bu kibi fikirni ATR telekanalınıñ yayınında arbiy ekspert ve Ukraina Baş ştabı spikeri Vladislav Seleznöv bildirdi. Onıñ sözlerine köre, beton piramidlerniñ qurulışı, Qırım yalılarında bitmegen çuqurlarnıñ qazılması boş iştir ve rus bütçesinden kelgen paralarnı aqlamaq içün yapılğan areketlerdir. Arbiy bir mantıq mında yoqtır, emin Vladislav Seleznöv. Представим себе, что Украина решила провести морскую десантную операцию. Нам для этого необходимы силы как минимум шести бригад. Шесть бригад переместить морем, для этого необходимо, для одной бригады необходимо, я так думаю, ну, как минимум шесть, может быть, восемь, а лучше девять больших десантных кораблей. В составе военно-морских сил Украины в свое время был один. Россияне эти деньги, выделяемые на создание инженерных и фортификационных сооружений, активно пилят.